Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy oraz prezydenta Łotwy, pana Edgarsa Rinkiewicza. Uprzejmie proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. W moim osobistym odbiorze te rozmowy, które są w tej chwili prowadzone, stanowią w istocie tylko przygotowanie do negocjacji, które będą miały miejsce w przyszłości, że to będą rzeczywiście negocjacje pomiędzy Rosją a Ukrainą, te negocjacje pokojowe, które mam nadzieję ostatecznie zakończą rosyjską agresję, ale które będą się odbywały przy udziale Stanów Zjednoczonych. Mamy z panem prezydentem bardzo podobne odczucia, a mianowicie, że przede wszystkim trzeba spokojnie do tego podchodzić i obserwować, w jakim kierunku te rozmowy się potoczą, bo one zmierzają, jak się wydaje, rzeczywiście w kierunku zakończenia trwającej wojny, zakończenia rosyjskiej agresji, a to bez wątpienia jest najważniejsze, żeby przestali ginąć ludzie, żeby agresja rosyjska się zakończyła i żeby doprowadzić do trwałego pokoju, który zapewni bezpieczeństwo nie tylko Ukrainie na przyszłość, ale który zapewni bezpieczeństwo także i innym krajom, w tym tutaj nam, czyli wschodniej flance NATO. Najważniejsze jest to, żebyśmy budowali nasz potencjał militarny, który zapewni nam bezpieczeństwo i o tym głównie rozmawialiśmy z panem prezydentem, jak realizować te zakupy, jakie są zapotrzebowania. Mówiłem o naszych planach budowy fabryki amunicji w Polsce, że mamy specjalną ustawę w tej kwestii. Mówiłem również o tym, żeby na forum Unii Europejskiej tutaj proponować, aby wydatki na badania i rozwój, aby wydatki też na rozbudowę przemysłu zbrojeniowego, właśnie między innymi fabryk amunicji, mogły być wliczane do tych 3% wydatków na obronność. Ka mums ir jāattīst reālās aizsardzības spējas. Mums bija viensprāts, ka šiem izdevumiem nav jābūt daļai no Eiropas Savienības budžeta deficīta griestiem, un mēs bijām viensprāts par to, ka mums maksimāli ir jādara viss, lai aizsardzības industrija gan mūsu valstīs, gan Eiropā kopumā attīstās straujāk. Mēs, protams, skatāmies uz NATO samitu ar tādu cerību, ka visi 32 sabiedrotie spēs vienoties par jauniem aizsardzības izdevumu, es teiktu, kritērijiem un griestiem, un mūsuprāt, 3 ir tas minimums. Ukrainai ir jāpaliek spēcīgai, stiprai valstī. Tas ir visu mūsu interesēs. Mēs arī saprotam, ka šo sarunu rezultātam noteikti nevajadzētu būt tādam, kas iedrošina vai stiprina Krievijas federāciju. Tam ir jābūt tādam, kas tomēr nodrošina taisnīgu un ilgspējīgu mieru. To ir ļoti viegli izstāstīt, bet to būs ļoti, ļoti sarežģīti panākt. Dažādu varbūt arī baumu radīts troksnis, bet metodiski jāstrādā ar mūsu Ukrainas draugiem un sabiedrotajiem, ar mūsu Eiropas draugiem un sabiedrotajiem, un arī ar Amerikas Savienotajām valstīm, kas ir mūsu NATO sabiedrotais. Jārunā par savu pozīciju, jāstāsta varbūt, kā mēs šo situāciju redzam, un, protams, arī jāieklausās visos tajos signālos, ko visi gan Ukrainā, gan Eiropā, gan Amerikas Savienotās valstīs stāsta, jo es domāju, tikai sarunājoties, tikai meklējot kopīgo, uzsverot kopīgās intereses, ir iespējams panākt rezultātu.